По страсти шедшия во гроб жени, во еже помазати тело Твое, Христе Боже. Видеша ангели во гробе и ужасошася, глас вослышаху от них, яко воскресе Господь, даруя мирови велию милость. На небо очи пущаю моего сердца, на Тебе, Спасе, спаси мя Твоим осиянием. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Помилуй нас, согрешающих Тебе много, на всякий час, о Христе мой, и даждь образ прежде конца покаятися Тебе, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святому Духу, еже царствовати подобает, освящати, подвизати Тварь, Бог бо есть, единосущных Отцу и Слову. Аще не Господь би был в нас, кто доволен цел сохранен быти от врага, копну и человекоубийци. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Зубом их не предаждь, Спасе, Твоего раба, ибо рвовым образом на мя подвизаются врази мои, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святому Духу живоначалие и честь, вся бо создавшая, яко Бог сих укрепляет, соблюдает во Отце Сыном же. Прокимен глас втори. Востани, Господи Боже мой, повелением имже заповедан еси, и соблюден обидет Тя. Востани, Господи Боже мой, повелением имже заповедан еси, и соблюден обидет Тя. Востани, Господи Боже мой, повелением имже заповедан еси, и соблюден обидет Тя. В петия ден на месец септември, 11-тата неделя след Петдесетница, празнуваме паметта на светия пророк Захария и праведната Елисавета. По техните молитви, Христе Боже, помилуй и спаси нас. Амин. Крест начертаях Моисей, прямо жезлом черное пресече, Израилю пешеходящу, тоже обратно фараоновым колесницам удари собо копий, вопреки написал, непобедимо е оружие, тем Христу поим, Богу нашему, яко прославися. Жезл во образ тайни приемлеся, прозябением предрассуждает священника, неплодящей же прежде церкви ныне процвете древо креста, державу и утверждение. Услышах, Господи, смотрение Твоего и таинство, разумех дела Твоя и прославих Твое божество. О преблаженное древо, на нем же распятый. вознеся Христос, Царь и Господь, имже паде древо престил, и Тобою престился, богопригвоздившуся плотию, подающему мир душам нашим. Воднаго зверя во утробе, длани Его на крестовидно распростер, спасительную страсть проображашея, в темь тридневен исшед, премирное воскресение прописаше, плотию пригвожденнаго Христа Бога и тридневным воскресением мир просветшаго. Безумное веление мучителя злочестиваго люди поколеба, дышуще прещение и злохоление богомерзкое. Обаче три отроки не устраши ярость зверская, ни оглас не дая, но противодышут стороженосному духу, в огне сужде паяху. Препети, отсети нас, Боже, благословен еси. Хвалим, благословим, покланяемся Господеви, поюще, превозносяще во вся веки. Благословите, отроци, Троицы равночисленней Содетеля Отца Бога, пойте снисшедше Слово и огонь прозопретворше, и превозносите всем жизнь подавающаго Духа Всесвятаго во веки. Свят Господь Бог наш, свят Господь Бог наш, свят Господь Бог наш. Возносите Господа Бога нашего и покланяйтеся подножию ногу Его, яко свято есть. О божественным восстании, трижде Петра любящим имя вопрошая, Господь своих овец предлагает, пастырей начальника, иже видя, егоже любяше Иисус, но во след грядуща вопрошаше Владыку, сеже что аще хощу, рече, пребывати сему, дондеже и паки приду, чтобы в тебе, друже Петре. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Первогласом ангела умолчал еси в небе огни, зато аще би прозябение из тебе гласа вопиющаго. Макарие, ныне и присно и во веки веков. Аминь. О страшное таинство, о преславное чудо смертию смерть всеконечне погублена бысть. Кто бо не воспоет и кто не поклонится Твоему воскресению в славе и чистородшей Тя плотию, Богородице, еже молитвами всех гений избави. Всякое дыхание да хвалит Господа. Хвалите Господа с небес, хвалите Его, о вышних. Тебе подобает песнь Богу. Хвалите Его, вси ангели Его. Хвалите Его, вся силы Его. Тебе подобает песнь Богу. Всякое дыхание и вся тварь да славят Господи, яко крестом смертную празднил еси, да покажеши людем, еже из мертвых Твое воскресение, яко един Человеколюбец. Хвалите Его в тимпане и лице, хвалите Его во струнах и органе. Да рекут Иудеи, како войни погубиша стрегущи царя. Почто бо камен не сохрани, камене жизни, или погребеннаго да дадят, или воскресшему да поклонятся. Глаголюще с нами, слава множеству щедрот Твоих, Спасе наш, слава Тебе. Радуйтеся, людие, и веселитеся, Ангел седяй на каменных троне, Той нам Христос воскресе из мертвых, Спас мира, исполни всяческая благоухания. Радуйтеся, люди, веселитеся. Ангел убо еже радуйся прежде Твоего зачатия, Господи, благодатнее признеси. Ангел же камень славнаго Твоего гроба, Твое воскресение отвали, ову бо печали вместо веселия образи возвещая. Сей же в смерти место, Владыко Жизнодавца, проповедая, темже вопием Ти, Благодетелю всех, Господи, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Являй Себе учеником Твоим, Спасе, по воскресении. Симону мля еси овец паство, за любве воздаяние, яже о пастве попечения Темже и глаголал еси: Аз Те любиши Мя, Петре, паси агнцы Моя, паси овцы Моя. Онже абие показуя друголюбное, о друзе мученице вопрошаше. Ихже ще вопием: Благословен Христос, Бог благоволив, и тако слава Тебе. Слава Тебе, показавшему нам свет, слава в вышних Богу и на земли мир, в человецех благоволение. Хвалим Тя, благословим Тя, кланяем Ти ся, славословим Тя, благодарим Тя, великия ради славы Твоея. Господи, Царю Небесный, Боже Отче Вседержителю, Господи, Сыне Единородный, Иисусе Христе и Святый Духе. Господи Боже, Агнче Божий, Сыне Отечь, вземляй грех мира, помилуй нас, вземляй грехи мира. Приими молитву нашу, седяй одесную Отца, и помилуй нас. Яко Ты еси един свят, Ты еси един Господь, Иисус Христос, во славу Бога Отца. Аминь. На всякдень благословлю Тя и восхвалю имя Твое во веки и век века. Сподоби, Господи, в день сей без греха сохранитися нам. Благословен еси, Господи, Боже отец наших, и хвально и прославлено имя Твое во веки. Аминь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен еси, Господи, научи мя оправданий Твоих. Благословен еси, Господи, научи мя оправданий Твоих. Благословен еси, Господи, научи мя оправданий Твоих. Господи, прибежище бил еси нам противом, узри, Господи, помилуй мя, исцели душу мою, яко согреших Тебе. Господи, к Тебе прибегох, научи мя творити волю Твою, яко Ты еси Бог мой. Яко от Тебе источник живота, во свете Твоем узрим свет. Пробави милость Твою ведущим Тя. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Днесь спасение миром исполнен воскресшему из гроба и начальнику жизни нашея, разрушившему смерть.